Rabindranath no sung unexpected kaya sung respect kayo. Kintu chini je Umakanta Academy. Abo chini buagra bichondramani ko tangai kelangmani. Hingga sai pakai to Rabindranath to bo kaisa chini jaga ni borok time nogara hemai hingga je tangna school borong ni bumung dia woi ba murti dia woi bo nogara ni bumung bahake riman sunga borong no beleke sajagya mane beleke selengga haisi. Hingga chini abo no dati jodi o Rabindranath ni ajaga ni buni mangthongno no roi chini buagra bichondramani ko ni mangthongno aro kai hangkai chinmo choba choli tongnai tabuk sikon choba tebo kotor sobang nai hingga abon bisungo angte kaisa kok kasana musungo chini hasteo tabuk bijona tibrasa MLA tongu borong ni ke kun saitung mungkure haja borong bo saitung mung tono dorka bong nang kaisa abon kok konya musungo chini tibra hasteo chin buagra ni kabang ma sanamjak tongu ajaga ro kok borok ke tang saitugya chin buagra ni mangthongrinani ba buagra ni bumung khaini ani abono kaisa koimung chini tipra hastini je bijona MLA tongnai no borok bo turung chaituk thun chini buagra ni lai bumano tebo kathangai tunani je rokom bong borok chin lai bumano sokolmo nai tongani nongni bo responsibility tongle chin lai bumano tebo kahamkai tui phenen bagoi norok tang saituk mai ong borok saituk man norok bo power tongle norok bo MLA ble norok political power tong boni political power tong norok tang use khemi borok bai khaiman ba ang abono koinai chini 20 jona MLA rongni borok